i pakhat cheuhra cheukhat kha Pathian cah chaw thiang tongh lo ding kha cu hnu ah ka hin ka van ṭial cang i Joshua ngan paruk a hme hlei kua zong ah khin Jericho khua an tuk i an lak lio ah khan sui hlawn ngun hlawn an lak hna. Joshua nih Jericho in nan lakmi sui hlawn ngun hlawn sui hrai ngun hrai vialte hi Pathian ca thil thiang an si. Holy to the Lord an si khah ti a ti ṭhan. Holy to the Lord hi hmun hnih ah lang i cheuhra cheukhat ah Holy to the Lord Jericho i sui hrai ngun hrai sui hlawn ngun hlawn Holy to the Lord a si tiah a ti. Cheuhra cheukhat chim duhnak. Phundang in cu hei lo lem lo nain kan lungphian ning ka ti la kanmah le kan nupi cio cu si holy to holy for me keimah ca a thiangmi si midang nih tongh phung a si lo. Pathian nih cheuhra cheukhat kha tluk khan ai hauh cu a mak tuk i kha Jericho khua cheuhra cheukhat an tongh tham ning te ka chim ta la maw? Jericho khuan sui hlawn ngun hlawn cu Joshua nih ahohmanh i lak hlah u Pathian ta si rak pu ti le Solomon temple ah Jerusalem ah an khon. E cu lio ah Akhan le nupi nih tlawmpal an i fir sual i an mualpho cikcek. Hi ai khua khuahme te an tuknak ah an sung cikcek e. Cheuhra cheukhat tawnghtham ruangah hin aw thluachuah kan rak sunghmi tam ning tam ning hi. Cucaah cun dawh thluachuah neitu lungput hi hmu si law amah lungput kan hmuh ahcun khi hi cu tawng hlah ti ahcun tongh bak lo ding si ko. Hi cu tawng a timi tu tawng ko si law zeicah thluachuah a neihmi kha kan chimh cang hna kha thetse nakin a tam deuh ee. Salm 139 a hme 17 18 te lunghmiah maka ta zuih mia pia cia ba i cu vialte ziah thlan a sung a nawl kan ngai lo ee a lung kan fahter kha cucu Joshua nih Jerusalem temple i room pakhat ah a chiah. Daniel cauk ah khin aw nan kaunak a rau ai tin ka chim cang la maw? Daniel cauk ah khin Nebuchadnezzar fapa Belshazzar timi siangpahrang a hong cang. Siangpahrang a can lio ah ka pa nih hi Solomon temple i a rak lakmi sui hrai ngun hrai kha va la u law zu dinnak ah kan hman lai. Holy to the Lord te kha philh hlah maw? Pathian ca chawthiang timi kha Nebuchadnezzar nih an ram ah khoika dek a fim a tawng lo anih nih cun a fapa Belshazzar nih zu a mawng hnu ah va la u zu kan dinnak lai zu can van thlet i Daniel zawn te van rel ta hau ko rua a dang ka cai chim thluahmah te ko la. Daniel a ngan panga keimah ka rel lai. Siangpahrang Belshazzar nih a bawi thongkhat hna caah khan rawl danghnak a tuah. Thongkhat he cun zuan ding a hung ri nawn tikah a pa Nebuchadnezzar nih Jerusalem biakinn in a rak lakmi sui hrai hna le ngun hrai hna kha va la u law cu hrai cun kan bawi hna he kan nupi hna he kan sinum hna he zu kan ding hna lai tiah nawl a pek hna. Khaka i sui hrai ngun hrai kha holy to the Lord Pathian i chawthiang ka thil thiang tawng hlah u timi cheuhra cheukhat he ai khat. An va lak i zu an van thlet i an ding rih la lo dah ka ti hi. An din hlan ah kutbor hong zuang ee. Kutbor hong zuang le vampang pi ah mene mene tikel opersin tiah ca ṭial le kutbor cu lo ṭha. Tongh lo ding an tongh tikah Pathian a lungtling lo i kutbor bakin warning a hei pek hna. Warning pek lawng hmanh si ti lo. Mene mene Pathian nih na nunnak an tah. Zein-thla tah Baibal bia nan tah. Cheuhra cheukhat hmaan tein keimah ta thawhlawm bawm ah cheu ti min an tah le na nun an tah le na tling lo. Pathian cuaithlai nakin Baibal bia an, an, an tah ṭhan le nawl ngeih na tlingh lo i na sung ṭhan. Cucaah upar sin na pennak cheu a si lai. Tuzan an in thah lai. A zan bak ah a nunnak a liam colh. Zeiruangah zudang an rak din lio ah kutbor a ra lo. Cheuhra cheukhat he pehtlaimi holy true the Lord kong ah cun Bawipa hi a serious tuk. Kutbor bak in a dawi le a zan bak ah Darius siangpahrang pa nih a thah colh Belshazzar kha. Kha cucaah hi bantukin nawl ngeih lo te hna hi a thah kan timi kan nih laimi cu hell tla lam van kai lam a ti rumro kan tah le a dang in kei cu ka chim lai lo. Ziah thah Pathian nawl ngeih lo caah nun khua tawi. Nawl ngeih lo nun khua tawinak bak a si. A nun khua tawimi hell an tla la maw tla hlei hlah. Hell tlak le tlak lo kha nawl ngeih le ngeih lo si loin zumhnak in a si. Kha he khan cawh hlah usih. Pilpit cungah hin tuah ding lawngte kan i chim tikah tuahnak in van kai si rua tiah kan lut ṭhan lengmang. Cucaah cun kei cu crusade ah zan hnih tal hi cu a vel kan chim hau ko ka ti le keimah lila hi boih ngah cathiam hmanh nih ka rak tlolh ruangah ka ti le hi zan hnih tiang bak a vel kong kan chimh peng ko hna kha. Thisen vailam thihnak zeidah tuah kha. Cucaah atu cu zoh u. Hi Daniel kong ah Holy True the Lord pahnih kan hmuh i Joshua i paruk 19 Holy True the Lord kha Belshazzar a tongh caah hi Daniel a ngan panga kan van rel i a zan ah a nunnak a liam colh le kha a van fiang la. Pathian leikap a lungput hi theihpiak lengmang kan hau. Pathian lungput theih ahcun khamhnak zong khi a fek tuk kan ti cang hna. Atu nun kong ah cheuhra cheukhat hi Pathian nih zeitluk in dah a hmuh. Hi a mit falai bantuk fapa pakhat te lawng a neih a dawt tukmi bantukin tongh thiang lo ti bak ah ti ko. Cu tongh thiang lo cu kan rak thei lo le kan tongh lengmang le kan chungkhar kan fanu kan fapa tiang ni rawk ee. Malakhi pathum ah kan kal cang lai. Kan nih khan na tlangpi van fianter cang i. Malakhi kha cu nan Bible hri te kha cheu kha kan rel ceumau cang la le ka fianter thluahmah lai. Ha Malakhi pathum pasarih khan rel kan thok lai maw? A ngan pathum a hme pasarih te khan van rel hne ko. Nan pupa chan in nannih cu lampial hmangmi nan si i ka phunglam kha nan zul hna lo. Ka sinah nan ra kir ahcun nan sinah ka rak kir ve lai. Kha i din rih u. Nan Bible khup ti hlah u mu. Nan pupa hna chan in lampial hmangmi nan si. A hme paruk ah khan Pathian cu hlen khawh si maw? Hi cia hi ti nan um a van ti van sik hna le nan pupa hna chan in lampial timi cu Bawipa sinin lamdang ah nan pial ti si ko. Lampial hmangmi nan si tiah ti hna le Bawipa nih ka sinah rak kir u law kei zong nan sinah ka kir ve lai, kan i tong te hna lai tiah a ti. Kha hika zawn te hi hoi ka fanu hong hmanh hi kan ram hmanh hi Kha Deborah nu kha thawhlawm rak khawl ta na bek kha ti khan rak ong ko. Kha ka han ra hi keimah lei ah. Lampial hmangmi nan si a ti maw? Khakha lampial timi te hi ka piah duh. Ha hi thawhlawm a kholh le cheuhra cheukhat na nei ko nain pe lo na lan la maw? Na, na lu na thin ta la maw? Ha hi kal hnek. Cheuhra cheukhat pe lo, zoh u, kei Pathian hei si ning law, ka le kal ve, anih khi ka kal ve, an i hlat chin lengmang ee. Keimah lo hin zeihmanh nan tuah kho lo dah kaw. A sung thluahmah cu, ha kir hlah, ha van pe ṭhan. Kha a pek cang, kha ra hi kan i tong la. Bawipa he an i tong ee. Ka sinah rak kir u, nan sinah ka kir ve lai. Zeitindah na sinah kan kir lai? Nan cheuhra cheukhat in nan rak kir la. Piangthar lo bak zong nih thawh ding. An i tong te la hme cu hi, a piangthar te la hme cu. Kha kai lawm tuk kut beng piak usih ka fanu. Hi kong hi hika hin hi Dr. Van Ni nan theih hi ka naupa a upa khi khi vei ah New Zealand ah kan va hmuh cu. Piaknak kong ka van cawnpiak hna lo a lau. Ah ziah ka u sai lo pa. Zu ka din cuahmah le ka pianthar hlan ka nu nih ka lahkhah thohmi ka theih lo karah cheuhra cheukhat a rak chiah lengmang cu ti cu. Amah tu kha cu tlau cuahmah ko rih lahkhah thoh paoh ah ka zudin hawi pawl an ra le ti cu. Nan aw ka nu nih rak chiah lengmang mi kha Bawipa he kan i tong te la tinak a rak simi hi ka Bible ha ruak ka theih bal ṭung lo ti le Tu cu Pathian dawtnak thei i treasurer an ṭuanter i tangka zong hi a strict ngai. Amah bak nih tehte khan midang sinah na min bak in va chim ning law poi la maw ka ti le poi hlah va chim ko. Fale hi tinbaw lei ah rian sang sang an ṭuan le nuam tuk in atu le tete he motor ṭha pian cawk piak lai mong le Oh, kha ka nu nih rak ti hlah selaw piangthar huaha lo hna khan kan nunnak zong liam kho te. Tu cu zu ka tei cang, zeizong vialte ka tei cang le hi kai lawm tuk. Malakhi ngan pathum he pasarih ummi hi hi dah mu rak si. Ka ton bak mi hei si cu ti ko. Kha za cang seh kan i tong te lai e ti. Cu lio ah hi ka hmanmi hi Pathian cu hlen awk a si hnga maw timi hin fir ti zong a si lo, hlen zong a si lo, Mirang holh a hman ning tein ka kal la maw? Greek Hebrew kha cu ka cawn ve lo caah ka thei lo. Rob timi hman. Rob timi cu damiah ṭaih ti si. Kha zoh rih u law, cheuhra cheukhat kong zeitluk in dah biapit. Kha cheuhra cheukhat na pek lo ruangah hell na tla lai lo. Zumhnak le zumhnak lo nih a neih. Hell tlak le van kai. Cheuhra cheukhat pe lomi chungkhar nan buai bak lai. Nan nunkhua zong tawi bak lai. Na ngandamnak ai rawk bak lai. Ha tangah khi ka van thlai thluahmah te la maw. Atu cu damiah nan ka ṭaih e tiah Pathian nih a ti. Fir a si lo. Fir cu mifir nih khin minung an ṭih. Mi um lo kar lawnglawng ah an fir ngam. Pitar a um zongah ngakchia um hmanh zongah khin e minung an um lan ka hmuh lan ti le an fir ngam lo. Nan ka fir a si lo maw, nan ka hlen a si lo maw ti khi a si lo. Zeidah a si? Damiah nan ka ṭaih ee. Damiah ṭaihtu nih cun minung zong a ṭih lo. A duhmi thil a lak hlei ah a hmutu a ka phuang la timi a thah beh hna. Damiah ṭaih a fak tuk. Cucaah hin aw Pathian nawl ngeih lakah a fawi cem ṭungmi kan neih lomi si bak lo cu aw a fawi ka tinak zong hi maw rian na ṭuan le lahkhah 50 te na hmuh zongah fang nga si ko cu thong hra na hmuh zong le thong khat si ko le cheuhra cheu kua pi kha hman ding an pek ko bu ah ziah thla Pathian hi sifak lam a pek hau hau hla sifak lo zei ruangah nawl ngeih thluachuah hi pemh hna seh ti ha duh tuk le ka nawl ngai hna seh law van innka ong ning law thil dang zongah nawl ngeih ṭhat ning hi pemh hna ngai chin lengmang hna seh an nun lio chungkhar vanram dirh kho hna seh ti a duh tuk ruang i cheuhra cheuhat a fawi cemmi in hiti biatak te i a kan cawnpiaknak hi si. Kha damiah ṭaih kan chim cang. Kha ka zawn te khin a hme pakua zawn te kha van rel cang u kha. Pariat cu kan lim cang. A hme pakua nan Hori nan i ruang lo. One, two, three, hme pakua. Ah, nan nih nih ti um lo ah. Nan nih nih ti si ko eh, eh Bible verse ai dang hoi te. Eh, nang kha zei Bible thlan rel? Eh, Korean tho mi si si si. Ai lo lai lo ca sia poi lo nan nih zong poi lo i kha nan cheu hra cheu khat le ti ai tial mi nih khan thang deuh an rel te ko pakua. Kha za seh. Nan ka damiah nan ka ṭaih si lo maw? Nan cheuhra cheukhat zong a tling in ka hmu lo. Cheuhra cheukhat lawng si lo, nan thawhlawm. Punghman te thawhlawm an kholh i kan chiahmi zong hi aw, food stamp kan ei lio ah fang khat kan thawh. Rian kan van tlai le fang khat kan thawh. E, inn kan i cawk khawh cang le fang khat kan thawh. Kha zong kha damiah nan ka ṭaih chih ee ti cu. Cucaah cun kei hi ka chung le hi Pathian na kan dawt thawhlawm kholh caan paoh ah fanghra tang hi cu chia ti hlah u law ti hi kei cu ka cah hna. Si khawh le bang ahcun chungkhar terual mi tu cu fang nga cio hrawng tal zarhpi ni cu nan i phawt awk a si cang i cun fa nei lem lo pahnih rian ṭuanmi nuva lawng hna cu fang 20 veve kan thawh ding hi a cu tuk cang. Zeicaah Bawipa nih khakha a zoh peng. Nuhmei nu i a rawnmi te kha dawhawh a rak ngiat cu. Cucaah Pathian lungput lei kap khin tah tu a si lo. Ha, cheuhra cheukhat lawng si lo. Regular offering zongah damiah nan ka ṭaih hi thei u. Fangkhat lawng thawh lengmang te hna kanmah lei cun a poi lo mi nan thei lem lo kan ti nan Pathian a theih peng cu a rak kan zoh huam tuk hoi le kha cucaah a tanglei hi cheuhra cheukhat tho le tho lo kong ah kan van kal cang lai maw kha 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 kan lim a hme Tunai pakuanak nan pat pat bi te kha van rel nan nih nih nan ka deh caah ti kha van rel u. Thawh bang thawh lo bang thawh pah ve ṭung. Tling tein Pathian nawl na ngaih lomi hi chiatserhnak tu dawkaw na cungah a tlung lai cu tiah van kan ti ai. A hme pahra van rel a si. Kha din rih usih. Cheuhra cheukhat cu a dihlak a timi hi tling tein tinak tling tein thawhlawm bawm chungah biakinn ah rak chia u. Ka inn ah hin rawl um seh. Zei rawl? Thlarau rawl. Tu zongah cheuhra cheukhat nan chiahmi hmangin kannih nupa zong ticket hna nan kan cawkpiak i thlarau rawl he tiah kan in pekmi hna hi nanmah nan cheuhra cheukhat lila kha si. Cucaah hihi a biapi tuk, a biapi tuk. Kha a biapitnak kan theih cang. Kan hneksak tu nga tu Pathian nih hneksak a duh lo. Cheuhra cheukhat lawng lawng hin kan hneksak u. Van innka ka on le on lo. Thluachuahnak kan thliat hnawh hna le thliat hnawh hna lo. Zungzal nunnak a ti lo maw? Ngandamnak thluachuah ka khin a nei. Nu le va i dawtnak thluachuah zong a nei. Cun si kanmah kan thinlung thian khawhnak thluachuah zong a nei. Hi fanu fapa nawlngeihnak thluachuah zong ka khin a nei. Nungak tlangval ca pasal ṭha zong ka khin a nei. Nupi ṭha ding zong ka khin a nei. E, ka hniksak u a ti ngamnak te hi ka Bible caang a ṭhat ning hi aw kha kha tanglei cu hi kan ka van ṭhen pah cang tuah lai maw vei in thawh thawh lo kong kan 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 hika lei kan zoh hmasa lai. Cheuhra cheukhat tho bang tho lo bang i na um ahcun damia na ka ṭaih si ee. Kha pakhatnak, pahnihnak an sertu Bawipa na hlen a si. Pathumnak, tunai Malakhi chung i a tanglei lawngte kha van si. Biakṭheng na thurhnawmh. Biakṭheng cu zei? Na takpum. Pathian biakinn na si kha na hngal lo maw? Na takpum a hnawm ee. Kha mifir kan si cang caah zoh u. Mifir khi cu theih lem lo zongah amah tein ai phuhrung tawn. Kanmah lila zong kan i phuhrung le Khrihfabu hmanh ah khual hna khi kan lo cu. Tling te nawl ngai te a pemi hi cu Khrihfabu an daw colh ai tlai. Nan chaw umnak ah nan thinlung um kha a timi he ai tlai viar. Cucaah Pathian zei nan rel lo a si. Palinak, panganak, Pathian sin in lam nan pial hi ka fanu he drama kan piah cang. Lampial cu zeidah a si? Satan sinah na phan. Satan sin kal cuahmah cu zei? Fungzum chuih he ai tluk e. Paruknak, Pathian a nawl na ngaih lo a si. Nawl ngeih ah thluachuah a ra, nawl ngeih lo ahcun thluachuah a pit Pathian ai din a cawlcang ve lo. Pasarihnak nan phun ning in chiatserh a si. Phun ning cu zei? Nan chungkhar. A nawl ngeih. A fawi cemmi a um lomi kan hal sehlaw cu Pathian hi keimah hmanh nih ka chalh hnga. Laimi thonghra cio kan ti selaw Bawipa na fair lo. Thonghra kan nei lo. Hi Laimi sifak mihar kan si kan ti ngam hnga. Tu cu nangmah sin an pek ciami pheichek na lawipi mi chungin ti bak a si ko tikah hin a mak tuk. Kan hmet lio kong te ka thinlung i sermon ai cangmi kan chim hna la. Kan nih tlangpi ah kan chuak kan ṭhang kan terual unau pakua kei he Lai hrawng ka si. Hi ar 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 thah hna kha cu har ngai maw Christmas ni hrawng ah vei khat ma vei hnih maw kei hi ca ka thiam le result chuah paoh ah hin pakhatnak ka on caan ka nu nih hin ar a thah lengmang le ka upa hi zu rak ding pah ve mi um le e ka naupa pa cung hi cami puai tuah lengmang sal tha la ka nu nih ar thah lengmang la rak ti lengmang ar thah har tuk lio ah ar pakhat cu ka nu ka pa he cun pahlei khat ah kan cang la te ar pum pakhat pahlei khat an van kan phawt le a ngakchia cem paoh kha thaw deuh mi van phawt hna kan nih falai pawl kha cu a thlaki hrawng hrang kan ting ka u le kha cu a hngawng hnan van ting ve donghnak ah kan phawt viar le ka pa nih a ke pahnih a tangmi kha amah kheng ai phaw ve cu ka ngakchit le ka zoh le ka pa hi a hrut tuk aw kei cu saphawtu si ning law a ti ṭha ṭha kai phawt hnga ziah hme ke cai lak hnga a ruah awk ka rak thei lo tu cu thlarau len sermon ai cang ka pa nih a ke a ke cu tar kan ti cu a ṭam zong ṭam kho la lo a sa ei awk zong um lo a dawp tete khin ma hei dawp hnga kha a fale pawl kan rawl ei lio kha rak kan zoh le aw a rak i lawm tuk cu kan nih ar sei kan ti cu a hang he vei he kan lu bak phok lo khan kan ei thluahmah kan ei thluahmah le kanmah nakin ka pa rak i lawm deuh a ke te amah nih ai hau atu ah ka lung ah chuakmi cu a kan sertu Bawipa le thluachuah hi vialte kan petu Bawipa nih arke tu dawh amah nih ai hauh le cheuhra cheukhat lawng cheuhra cheukhua ti ṭha ṭha ei u hmang wa kan ti le a va ṭha ve o ka ti le pa lungput pa thinlung kha Pathian thinlung chinchin cu hringtu pa nakin a sunglawi deuh la a man a tam deuh ti kha a van ka hngalhter la te o lawmhnak in ka khat cu kha Pe lo pe lo khan um cuahmah law i chuih cuahmah ko i teng cuahmah ko thong hna tla ko sihni hna hlan hau ko seh ka si ko. Pe lo na ummi kha zeidah ra te la cawi le liam le accident le zei le zei dek a herh lonak a chuak ṭhiamṭhiam la. Si ka dawt hi phone chawn lai manh lo hi cheuhra cheuhat a ping i rak piaknak kong ai manh te le ka chimter te la mu. Kha cucu si khi Hakai chung zongah a ngan pakhat a hme paruk nan rak tlunpi mi tangka chawva cu keimah nih ka rak chem lai i na sinah a um kho lai lo ee. Phungchimtu ngan pahnih a hme paruk zongah hi Pathian nawl ngai lomi misual pawl hi Bawipa nih rian a ṭuanter hna le an ṭuan man a hmuhter hna le a khonter hna. An khonmi tangka chawva cu Bawipa nih amah nawl ngaimi sinah a ṭhial. Tu tiang ah na tangka hmuh na lahkhah vialte tam ngai cang dah aw. Zeizah thla na neih? Na neihmi tlawm lai ning maw? Khoika hme kal viar hnga? A mak tuk. Hi ka han dawh hrambunh cu nawl kan ngeih lo ruangah dawh a choi a vaivuan zalpem chungah nan senh a ti. Ha cucu van si seh law kan thawh tikah teh zeidah Bawipa bia in a chim ve kan zoh lai maw? Nambar pakhatnak ah Pathian sinah nan kir a si nan i tong te lai ee. Van innka kan hun piak hna lai. Van innka khi Matthai a ngan 16 ah Peter sinah vancung pennak on khawhnak tawh kan pek a ti. Khi tawh khi Isaiah zong ah khin tawh a um ṭhiam le tawh bor a si. Keys S I tel. Piangthar vialte Peter sin a pekmi tawh kha kan pek ve. Thiang Thlarau kan co i a nawl ngeihnak khi tawh. Nawl kan ngeihmi khi tawh. Zeitindah chim? Vulei ah na hrenh ahcun van zongah na van innka thluachuah ai hrenh ve lai ee. Vulei ah na on ahcun, nawl na ngeih ahcun, cheuhra cheukhat na chiah ahcun tam tuk kan thlai khi khi. Kha tawh na on a si i van innka on a si ve lai. A va ṭha ve aw, hi vialte hi tuante khan rak thei zozok a si lo. Zeitluk in hme si peknak kong ah hin kan rak pemh hnga. Kan thei a tlai tuk tawn tikah hin si kan nih Laimi hi kan van chia deuh kan ti lama cawnpiaknak Pathian bia a basic hrawnghrang zong kan tlolh khamhnak kong zong kan tlolh i tuahsernak lo tiin kan kal colh tikah hin theih ding tampi kan theih lomi nih a kan nawnnok tawn. Cucaah cun Hosea ngan pali hme paruk zongah ka mi hna cu theihnak an bau caah an rawk ee. Theihnak ah hin kan rak fiang lo. Theih dingmi theih hi a biapi tuk lai kha. Zoh law, van innka kan on piak hna on piak hna lo, ka hneksak tuah ngat u a van ti le nambar pathumnak ah khin ka ṭialmi cu hika Malakhi ah hin Malakhi ka van bih ko rih u hi hnu Bible rel duhnak lungthin nan neih ding ka duh tuk. A hme 11. Malakhi ngan pathum a hme 11 nan vawlei nih timi kha van rel hna ko. Nan vawlei nih a chuahmi thil a hrawhtu hna le nan mitsur rawl ca in a tuahtu hna tuikhau cu ka kham hna lai i nan lo i mitsur rawl hna cu an thei a sur in an i sur lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Amen. Bawipa nih bia thluachuah pe ko seh. Kha kha ka na chimmi cu vei ah nan thlaici cinmi a hrawktu buṭit khaubawk Bawipa keimah nih ka ven lai. Theitlai a sur in ai sur te lai tiah ti. Asiah kannih Laimi dirhmun in Laitlang ahcun leikuang kan tuah i leikuang kaupi Tlang vulei lo kan vat i si facang kan cin. Dum hau kan tuah le pawcawmnak ah kan hman. Buṭit khaubok rungrul le hi khaubok le ti bantuk nih khin an ei sual tawn le a vui hlan ah ai rawk dih tawn. Kannih America ram ah ummi leikuang kan tuah lo. Dumhau kaupi zong kan tuah fawn lo. A si ah kannih ca a si hnga lo maw? Biahalnak a um. Si tuk hmete Bible bia cu khoika ummi ca paoh ai tel. A si ah nan thlaithlakmi nan thlaici ka ven la timi khoika kan thlaici inn car i an thur khi maw mah thak khi maw si hlah. Hi kan tu kan fale kan chungchuak kan fale hi kan thlaici an si. Bawipa nih ka ven la ti cu nu le pa nih kan veng kho hna lo. An siang hna an kal. Kum 15 16 hnu le bang cun ven an har chin lengmang. Nangmah he zong hin nan i dawtnak nan ceih ding nan hlat chin lengmang la Pathian bia nan i fonh lo ahcun hi kanmah chung khin tahchunhnak ka chim la. Vulei lei kong kan chim paoh ahcun kan nih nupa nih Laitlang kan nungak tlanval lio cu kan i nuam tuk. Kan i daw hna ṭafar bantukin kehthei kan hrawng, ngahring kan dawi le kan i nuam tuk kan hei ti le ka fanu hniang nih ngahring dawi timi cu aho thla teh cak cem hei ti cu dawi. Ayo ber awk khan ṭha lo. Annih kan fale nih le tu lio minthang cem le tangka income tam cem le vei pawl celebrity min an chim le kan ngai huam ve hoi lo. Kan biaruah ding vulei lei kong ah cun a um lo. Khati biaruah ding a um lo ahcun i hlat deuhdeuh khi si. Kannih chung cu Pathian nih a kan zaangfah le kanmah Laimi upa ca zongah hika ṭhangmi kan fale ca zongah ai rawk kho lomi a common kho bal lomi Pathian bia Pathian bia kan i ceih cang ahcun caan ah kan i el pah kan i debate pah donghnak ah thlacamnak hin kan van i fun le Bible kong kan ceih ahcun a mak awk kan thei ti lo. Bible kan ceih ahcun mi kong chim zong khi caan um kho lo, i sik ding caan zong kan nei kho ti lo. Sailo le keimah tu kan van i el pah tawn. Kan van i el mi cu nih a cawng, kei cawng lo te keimah ka ton min ka chim ve. Tuzan zong ah ka chim te men la zawn ah kong ah khin kha rawl ulh i Hi Pathian hmai nan kawl ahcun Pathian ai chir ṭhan lai i a kan zaangfah la tiah ai ṭialmi khi thlacamnak nih Pathian a lung a thlen khawh tiah ka ti le Sailo nih no Pathian lung thlenter khawh si lo a kal ning na kal peng ko ti ve le Bible chirhchan tampi he ticun kan van i ceih tawn. Nan kan pahnih hnatlai kan funmi tu cu Bawipa nih hin tu zongah ka nawl na ngaih ahcun thluachuah innka ai ong la, ka nawl na ngaih lo ahcun na thluachuah a pit la timi ah khin khika chungah khin a va lut viar. Kha nawl ngeih an i tim le thlacam in sual chiram van i timhmi cu nawl ngeih si cu aw. Hi an thlacam ruangah tinak nak khan ka nawl nan ngaih ahcun thluachuah a ra la timi bantuk khan ka hrawh la ti cangmi hmanh kha thluachuahnak hrawh ṭhan lo ah a him tiah khan si kan pa fa khi kan van i rem ṭhan le maw khi ti bantuk tete khi kan ceih tikah mak kan thei lo. Tu zongah hi kan fanu le khi nungak an si kan ihkhun ah khin an zau pah le bia kan i ruah le i an thei lo cu kha Pathian bia kan i hawikomh lengmang te kan i ngamh chin lengmang le hi thla kan cam thlacam dih zong ah an room an kal duh lo an kan ngai tuk kan ngai tuk ve hna hi keimah tu nih hin ka celh tawn lo le kha ka fale va it cang i ka duh hi ka mit ku tuk cang hi hi tiah ka ti hna le ka pa cu ah na kan ṭhawl ti lei khin ti dawtnak lei khin an ka ti hram le an ka kuh ta le hi kan pa fa nungak tlangval pipi kan i kup lengmang ko rih he Bawipa nih thluachuah in pe seh kan i ti le cuti tete cun Si chungkhar ah Pathian bia tu hi si kan i hrawm khawh cemmi si. Nan nih chung cio zong Pathian bia a lai nan chiah lo paoh i Pathian bia nu le pa hmanh in nan ceih huam lo ahcun nan fale zong nih an i hlat chin lengmang la. Nan fale duhmi lan video game vialte nan huam ve la lo. Nu le pa nan umtuning kha fale nih khin zei ah khin an rel ve lo. Ka fanu hi Rosie le a naunu Crossbar sianginn an tuah le Cross Academy sianginn kha zoh hmanh u law ka fanu milai hi cawnpiak an sawm lengmang. Cu lio ah nanmah zong nan lung chungah van i hal hmanh u. Nu le pa hna, nan fale nan daw hna maw? Daw ee, kan dawt tuk hna. Cucaah pei rian hrang kan ṭuan le hi an herhmi siangkai an rawl einak ah kan kawl cuahmah cu hmaan bak ko. Ngakchia lawng te tang ngan a tanglei pawl kha ka fale hna nan nu le nan pa an in daw hna maw? No, an kan daw lo. Ziah zei ruangah dah an kan daw lo tiah nan chim khawh? Hmunkhat i kan um caan paoh ah nangmah caah rian ka ṭuan le ka thaba tuk le nang cu chimh na ngai lo tuk le ca zong nai zuam lo le an kan ti le an kan sik peng ee dawtu kan nei lo ee. Kha nan lung Thiang Thlarau nih fiannak in pe hna seh. Pathian bia hmang lo cun kan dawt rua nan timi khi dawt ah an thinlung tiang a phan bak lo. Nan pawng um khan ṭih chin lengmang. Chap bei lo nuva hnan hmaika i an theih ding nan van i el pah nan i chawnh huam lo khi ngakchia an rak tlaih khawh tuk cu mu. Cu tete a vei a tam tikah cun anmah te hmanh hmanh khin khing rit nih khin a nenh ve hna le donghnak ah cun kan chim ṭheo kha hi mah le mah luatnak an kawl keng keng pawl hnan an rak dawt deuh hna kha lo le an hlen khawh hna an luh hnu ahcun chuah zong le thah phu dang ṭhial zong le thah si cang hoi le ṭih a nung tuk. Cucaah cun Nu le pa nih hin tangka kawl ṭha ko. Asinan tangka na kawl tuk i na thaba tuk i chungkhar thlacam pumh na tuah huam ti lomi khi cu ṭih a nung taktak ti hi cu ka van chim duh ko rih. Pathian bia hi dawh ngakchia zong an duh cem cu. Thlapa cung kaimi Armstrong hmanh nih Pathian bia si ko. Hi scientist min thangthang an thih lai ahcun e Bible te kha van ka rel piak hnik ti lengmang khi si ko cu. Cucaah hi Pathian bia hi kan theih rua ti hmanh kan thei cawk nai sai lo. Pastor te evangelist kan thei cawk nai sai lo. Kan van theih le a thlum al chin lengmang. Taksa damnak a si chin lengmang. Zoh ulaw Pathian bia ruangah kei zong nikhat ah suimilam pahnih pathum ka dir ah hin ka chim lio cun ka tha ba lo. Ka lawi hnu tu lam ah cun si upa deuh kan rak si bantuk hin ka mit hna van ku ruahmah tawn le e ka rak ba dah e ka hei ti. Sihmanhsehlaw si Pathian bia ceih huammi ca le vei ah hin cun hi hnu zong ka tlun tik zongah ka phone number hi pastor te sinah hal hna u. Pathian bia nan fian lomi te kha van ka hal u law phi kan kawl hna la ka thei dih ve lo. Ka theih ciami kan chimh hna, ka theih lomi kan kawlpi hna la le keimah ca zongah hlawknak cun thlacam nan duh tikah e cutin khatin ka si le hi ka pa sailo pa thla rak ka campiak ti zongah van ti lengmang ko u. Hi Cucaah cun Pathian bia lo nih hin cun mi a damh taktak lo ti kha ka van chim duh ko rih. Ka van kir lai. Kan fale cung i thluachuahnak vialte hi cheuhra cheukhat nih a tawh rak tlaih diam ai. Na buṭit khau bok ka ven la ti cu zei Satan tukforhnak, tlangval tukforhnak, zu le drug i tukforhnak, gangster lei lut ding i tukforhnak vialte Bawipa keimah nih ka ven lai ee. Bawipa ven hi cu a mak tuk cu zeitin thla ven la a herh ahcun a zawt zong a zawtter hna la a bengh hna la han zong ka chim pah ko kha hi chimh ngai lomi cu tluk hna rilh hna an khonsiat hna zong an tong le nain a pin lei an van i ṭhangh tik an lung a fim ṭhan i Bawipa an kir ṭhan lengmang. tu nan dam lio te le chungkhar tlin lio te Pathian dawtnak hi tling te nan fuh hi a nuam bik. Cu lo ahcun Bawipa an kawh lengmang ṭung hna la le kut zeng ke zeng holh khawh ti lo hnu hna Pathian dawtnak nan thei la le hawi kut kan bengh hna bengh khawh ti lo kut a zeng cang cu mu tampi kan ton hna cu hi. Cucaah kan taksa dam lio te an chungtling tein Pathian dawtnak hi thei pemh tu la ṭha tuk la ti kha ka van chim rih. Mitsur thei tampi tlai lai khi cu thluachuah si ko i a tangka lawng tein thluachuah zong bawh hlah maw. A tangka lei hna cun kan nih chung hna kan nei lo. Nan kan ngan a dam, kan thinlung ai lawm. Nu le va chungkhar kan i daw. Khakha a man in zuar si lo vulei tangka nih cawk khawh lomi dawh si cu. Hi si Pathian dawtnak in ka fale nih hlan lio kan in hmuh nak khan dang ah no deuh na lo in an ka timi zong hi Pathian nawl ka ngaih ruang i ka van innka on lakah no deuhnak ka kum cu no lo ka taksa ka titsa nonak le ngandamnak zong hi Bawipa sin i kan hmuhmi a si ti kha ka van chim rih. Kha dawtmi ti na si lai i lunglawmmi chungkhar nan si lai. Dawtmi lunglawmmi cu tangka tampi nakin i duh deuh diam ding. Nangmah sinah Bawipa rak kir lai i ti a donghnak cem te khi ka van fianter la. Thlacam hi a thiam i thiam i a deu i dawh ngai thlacam khawh a si. Thangṭhat zongah kutthlir he ve he tui ngai bantuk i thangṭhat khawh a si. A deu um kho. Cheuhra cheukhat cu a deu timi a um bak lo. Tling tein a chian Pathian nih cun tinchia thiam tuk a tuak tuak le a tling bak a ti ahcun a deu um kho lo. Nangmah leikap na pian thar thar lo zeidang lei kha cu um ko rih seh. Piangthar lo hmanh nih chio lo nan i tong te la tiah kei cu ka chim cang kha. Cucaah cun a deu um bak lo mi Pathian lungtonnak hi cheuhra cheukhat a si ee timi te ka van chim rih. Kan palh tawnmi te ka van kal lai. Ya, zeitin? Eh, eh, eh. Siseh, oh, minute pahra te din a si oh. Siseh, seh, nan mit hna kula le kan chim min nan vai vuan sual la kha van din tau seh. Tha. Hello, hello. Voi kha kan hla ka fanu kha lut rih lo ma. Hlacauk khau thlanai. Eh khan te kha ra la hla van kan kan van sa ta rih la he. 62 nangmah nih van kan auh ko. Kha kan zapi dir ta sih. Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu a si, khamhtu khuaruahhar ngaingai a si timi hla eh nih a kan tumh khawh la te ṭha tuk ṭha tuk. Kan van sak hlan ah zoh hmanh u Pathian hla ṭhat ning hi. Hi hla phuahtu hi mitcaw si cu. Mitcaw Crosby nih hla phuah le aw khamhnak ai fian hnu ah pianthar hnu ah zeiti Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu a si khuaruahhar khamhtu a si lungpi chungah ka thlarau kha a thuh i kan van hrin ṭhan i kan piangthar kan ti kan zungzal nunnak hi Jesuh nih a kan fimpiak. Bible zong ai ṭial. Cuca pemh le ka hin aw lungpi chungah ka thlarau kha thuh i lawmhnak tiva ka hmu ti. Jesuh ka Bawipa cu khamhtu a si, ka thilrit a ka lakpiak, amah nih a ka domh i ka ril lai lo, nifatin thazaang ka pek, caang thumnak a ṭha tuk. Thluachuah rel cawk lo na ka pek zungzal. Thil ṭha ka hman cawk lo tiang in a va ṭha ve aw. Ka lunglawmh Pathian ka thangṭhat lai. Cu bantuk keimah tlanhtu cu kan ute kedenh zeizat thlen na neih nang? Ka rel cawk lo. Thil ṭha ka hman cawk lo tiang. Lungtak tein kan san hna la a donghnak caang hi ka duh tuk hoi zoh u. Khamh fiannak puanrang ei in amah ton awkah keimah misual zong ka va kal ve te lai i mi thong tampi khamh ciami hna he amah dawtnak a thisen hla a nunnak a peknak kong hla kei zong fak pin ka sa ve lai e lungpe chungah ka thlarau kha thuh ko san hna usih. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Khamtu khuaruah har ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha thuh i Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh. Lawmhnak tiva kha ka hmuh hna. Tiva kha ka hmuh hna. Lungpi chungah ka thlarau kha thuh ko. Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh. Thladem petu lungpi chungah petu lungpi chungah amah dawtnak chungah khan ka nunnak cu amah dawtnak chung ah khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh. Jesuh ka Bawipa cu khamhtu a si. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Ka thilrit kha ka lakpiak. Ka thilrit kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dawmhmi ka ril lai lo. Amah nih a ka dawm i ka ril lai. Nifatin thazaang a ka pek. Nifatin thazaang a ka pek. Lungpi chungah ka thlarau kha thuh ko. Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh ko. Thladem petu lungpi chungah amah dawtnak chung ah khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh. Thluachuah rel cawk lo na ka pek zungzal. Thluachuah rel cawk lo in a ka pek Thil ṭha ka hman cawk lo tiangin hallelujah ka hman cawk lo tiang ka lunglawmh in Pathian cu ka thangṭhat ko. Ka lunglawmh in Pathian cu ka thangṭhat. Cu bantuk keimah tlanhtu cu tu keimah tlanhtu cu lungpi chungah ka thlarau kha a thu ko. Puan rang ei in amah ton awkah puan rang ei in van i amah ton aw keimah cu ka hung kai tikah Keimah cu ka hung kai ti mi thong tampi hna he amah dawtnak cu mi thong tampi hna he amah dawtnak Kei zong fakpin ka sa ve lai. Hallelujah. Fakpin ka sa ve lai. Lungpi chungah ka thlarau a thuh ko. Lungpi chungah ka thlarau kha thuh ko. Thladem petu lungpi chungah Amah dawtnak cu a khan ka nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Ṭhu hna usih. Kha kan van lim deng, kan van khar lai. Kan PowerPoint te kha van kan langh piak rih u law. Piak le piak lo cu nangmah nawl. Nawl ngeih na duh le thim, na duh le ngeih lo thim. Nan hmai ah thihnak le nunnak ka chiah timi khi hell tlak le van kai khi si theng lo. Hi nawl na ngeih ahcun thluachuah, thluachuah khi nunnak timi hei tlai. Na ngeih lo ahcun chiatnak hihi zeitik hmanh ai thleng ti lo. Galati ngan paruk a hme pasarih na tuhmi na zun lai. Tuhmi cu zei nawl ngeih na tuh le thei ṭha, nawl ngeih lo na tuh le chiami ti lengmang khi si ṭhiam ko. Kha ka van lim cang i a deu um lomi si kan ti. A lai i kan thawh palhmi te hi ka van fianter lai. Nan lak kha cross pay ah thong thum nan hmuh. An in phiat le insurance na tax e vei an ti le 401k zangan in phiat ka ti la maw? A tangmi thong hnih le zanga check ah an ṭial i nangmah na min bak ah thong hnih zanga check kan in kuat silole na bank ah kan tun kha ti an ti. Sia cheuhra cheukhat zeidah kan pek lai? Thong hnih zanga i cheuhra cheukhat cu 250 a hmaan lo. Thong thum cross phei lio i thong thum khi nangmah ta a dihlak in a si cu. Midang ta si lo. 300 hi a hmaanmi cheuhra cheukhat a si. Kha cu lio ah vei ah tlingte thawh le tling lo thawh kha nih khan a van ṭhen cang i Malakhi ngan pakhat a hme 14 te tukawm chungah a ṭhami tukawng a ngei ko nain a zawmi, a mit a cawmi, dam lomi, dotla lomi a pechantu cu chiat ko hna seh. Tukawm chungah tukawng ṭha nei timi cu pheichek ṭha te na nei ti hei khat. Kannih cu tuu le caw zuami kan si ti lo maw? Na pheichek a tlawm tam tu kha cu kan chim lo. Baibal nih pheichek ṭha te na hmu tawn e, tukawng ṭha nei ko nain mitcaw kebei a zawmi dotla lo, tling lo thawh. Kha cu hlan nan rak palhmi kha cu Bawipa an ngaihthiam hna theih lo ruang i kan tlolhmi kha cu mu 250 deuh hin kan rak thaw viar. Atu cu a hmaanmi Pathian biatak cu 300 a si ai. Biahalnak tampi um colh lai. Siah health insurance caah 50 thlakhat 50 an kan phiat i 50 i cheuhra cheukhat cu fang nga lawng si. Hi fang nga hi Pathian kut thawhlawm bawm a phak lo ahcun na ngandamnak kong hi Bawipa nih ṭuanvo a lak lo sual ahcun ṭih a nung tuk. 401k pension caan kan phiat cia. Pension hlan hna kan nunnak zei lawh lai kan thei lo. Pension tiang nung dam dingah Bawipa nih a kan ven dingah cheuhrat cheukhat a kut phan seh. Kha dang nan lungpiang lai. Biahalnak tam cemmi cu tax. Tax return tikah kan pek ko i si ko lo maw? Tax an kan phiat ciami chung rak pek hau hme maw? Tax khat ah chunnak ah zakhat ka chiah la maw? State tax le federal tax ah zakhat an in phiat i tax return ah tam deuh zong nan hmuh men lai. I tax return zakhat ca khan fanghra kan chiah hau maw? Kan lahkhah thongthum chung hin hau bak a hau tuk a hauhnak kong ka fianter la. Cozah sin i tax kan pekmi hi le rianṭuan khawhnak nawl kan neihmi le legal te kan um khawhmi khi ai ṭhen kho lo. Cozah nih a fonh bak. Tax ṭha te pe lomi sape lei pawl cung i he vampang kan sak lan ti lengmang mi he tax pe loin an fir ti khin cozah nih a pom. Kha phunhnihnak Mizoram in kanmah nak Mirang holh thiamthiam an kan tlawng le rianṭuan khawhnak nawl an nei lo. Nang le kei cu nawl kan nei cu hi work permit kan nei. Atu i kan ram ah khin minung 50 tluk an kuat cang hna. An kuatmi hna lakah khin keimah nih biahalnak cawnpiak pah in ka duh. Cheuhra cheukhat hmaan tein chiah lo ca an kuat hna hi ai tel ko la ti hi kei cu Bible bia ning ka tah ko. Cucaah cun hi ṭhek i zakhat chung i fanghra na chiah lengmang tikah Bawipa nih cozah upadi he van zoh tikah aw hi umnak nawl rianṭuan khawhnak nawl a neih peng awk a si ka ven lai ee a ven chih lai. Ṭhek return hmuh tikah te kan pe la maw pe kan neih lomi hme cu kan hmuh hoi cu. Kha ka zul u. Deuteronomy a ngan pariat a hme hlei sarih rian nan ṭuan i tangka chawva nan phurh nan tlunpi tikah hi chaw le va hi keimah thazaang in ka kut ṭhawnnak in ka ṭuan caah ka hmuhmi chawva a si. Nan ti nak hnga lo i ralring u. Hi chaw le va an petu cu a nungmi Pathian a si kha hngal camcin ko u. Bawipa na bia thluachuah pe seh. Pakhat pa biahalnak ka pa Sailawk pa ziah neih sip hna dakaw zan ṭim ah keimah ten kai ṭhuan le ka lah khah si ko. Cu Pathian ta ti rumro cu si thlu hnga maw? Ṭha ngai cu bantuk biahalnak kha amah kha ka van hal ve. Sia ka fapa, Bawipa nih ngandamnak in pe hlah selaw rian na ṭuan kho hnga maw? Ṭuan kho hlah. Na mit pahnih khua hmun in ser hlah selaw mit khua hmuh lo bu mitcawt bu na ṭuan kho hnga maw? He motor pei ke accident la cu hei ti cu. Kha a si ah oxygen free ten pekmi hi um hlah seh law na nung kho hnga lo, na dam hnga lo le rian na ṭuan kho la maw? Ṭuan kho hlah. Cucaah hi vialte an petu hi a hrampi Bawipa si ti ai palh kho lomi bia a si ko ee. David siangpahrang le bang nih cun biakinn thawhlawm a pek le tampi a pek le pei Bawipa kan in pek kan timi hi nangmah pek ciami ceu khi dawh kan van chiah le si ko cu tiah lunglawmhnak a chim cu. Cucaah kan neihmi vialte Bawipa pekmi, na nupi Bawipa pekmi, na vapa Bawipa pekmi, Bawipa pekmi leikap hin kan hmu kho lo le titsa duhnak le Satan duhnak lungput chian kan hmuh peng tikah ai rem khawh lonak a si ti kha ka van chim. Kha an lungpiang cang lai. Cucaah cun cross phei in pek ding a si. A pe lengmang men sifak timi kan thei bal lo. A pe lomi tuan vai vuan lengmang ko. Cawi le liam nih tlunh lengmang ko hna. Nanmah cio zong i tah ko u. Kei cu ka chung le ka ngamh deuhmi hna kha cu ai ka pu motor accident kan tong hi an van ka ti le cheuhra cheukhat nan pe lo hlah maw? Ai kan pe tak lo. Ai thlai lengmang cu. Kha Pathian bia cu aw ṭha tein na nawl ngai ko mu. Keimah cu Bawipa ka si lo, Bawipa tu nih cun a biakam ning tein a tuah ve ko caah hi a nawl ngai u, nawl ngai u, cheuhra cheukhat pek cu tlolh hlah u aw, damiah ṭaih dawh a si kha kan i ti. Kha tling lo thawh tunai i cheu hngal 300 thawh dingmi 200 i thawh 100 cu kan khuah seh ka kuat a ngah lo khuah kua hlah u. Hi chiat ni ṭhat ni an zohkhenhtu na Khrihfabu thlarau rawl nan einak ding hi biakinn cawk zong a hau la. Hi ka bak ah nan chiah la. Cheuhra cheukua tu kha a dang ah nan sian tawk in phaw hna u. Kha a biapi tuk lai maw? Cuka zawn te caan kan neih le hi ka dawt nih te te khan te la maw? Cheuhra cheukhat rak nawn noknak kong si piang tein chim ding si ko ningzah ding si lo mu kan rak palhmi kha mi nan palh ve sual la. Cheuhra cheukhat ṭhen cheu kan khua cuzat cu ka cuzat ti kha cheu phung a si lo. Cheu kua tu khan a duh ning poah in cheu te ko. A hmannak kan dawi. Laitlang kan um lio ah ah Baptist si cu W Alliance ni ṭuai le meithal an cawn ti le pek ding si lo hei ti bantuk piangthar lo pastor si le pek ding si lo ti pawl khi ka theih pah tawn. Kei cu si lo. Thawhlawm aptu nih Bawipa cheuhra cheukhat siseh, hi lawmthawh siseh, mission fund siseh, zeli a rak kuami vialte ca zongah hi chaw le va vialte nangmah kut ah Jesuh Khrih min in kan in pek a ti ahcun nang cu na thiang bak. Bawipa kut a phan bak tling te si paoh ahcun. Cucaah dawi hau lo. Cun a hmangtu EC pawl pastor tu cu i ralrin deuh cu ṭha ka ti. Bawlung chuihnak ah cheuhra cu kan hmang la ti hna cu kei cu ka ngamh lo. Zeidah barbecue kan rawhnak la ti zong ka ngamh tuk lo. Cucaah cun thlarau rawl ca te deuh le hi biakinn cheuhra cheu biakinn saknak kan hmang la ma ti an i el lengmang. Keimah ka dirhmun cun kan hman lai ka ti. Zeicaah biakinn cu kan thlarau rawl einak a si. Cucaah biakinn kan neih lo ahcun hi crusade hmanh kan tuah khawh ṭung lo ti khan kei nih cun ka leh ko le khakha cu i debate ahcun i el ahcun el ding a tam tuk le bia el tu cu ka huam lo. Bia el paoh cu ṭhahnem hoi lo mu. Cucaah cun el lo kha ṭha kan pomh ning cio kha si ko seh. Kha a si ahcun a hmannak dawi ti hlah u. Khi ka lei kap ah khin e van innka on van lei zoh i riangmang i cho zoh i zoh si loin van innka khi zoh tuah nga tu timi cu zei tu thok bakin cheuhra cheukhat krot phei bakin kan pek cang la tiah bia i kam la chungkhar thlacamnak zongah va apu tu kum chungah zeidah kan ton ti tu khi vai chingchiah hnik u. Accident kongah, zawtfah kongah, cawiliam kongah va tah rengreng lu zeicah tiah Bawipa nih ka hneksak u ti a ngamh cu aw. Keimah i fial sawh khi si lo, Bawipa Bible bia bak ai ṭial ko cah khan va ti ko hnik ulaw. Siamah belte na duh ning a kal lo tikah hika lei si lomi na nawl ngeih lomi dang hna um sual maw? Hi padang duh nupi dang duh ti bantuk nih khin a block ve pah ṭhiam mi tete cu um ve hoi la maw? Kha ca khan i ralrin cu kan hau ti kha ka chim duh. Khi ka Bible cang hnih te kha van rel hnik usih. Luka 6:38 thangpin van rel u. Si tawi te lawng ka ṭial. Hngilh len in ti zong um sawngkhoi maw? Sawngkhoi hi nanmah nan chungkhar thluachuah co dingmi pe u law Bawipa fial ning tein pe law hi liam thluahmah in a tlum lo a liam hi na zawimi khan na hngilh la ti khi an ne i beng seh. Ngandamnak, lunglawmhnak, nuva dawtnak, chungkhar vanram lak viar cu bu cun a liam la ti cu. Cucu a mak tuk ee. Aw, peu la pek nan si ve la, a nawl ngai law hi Bawipa i phuang ve la tinak vei ah phungthluk bia tiu a ngan hlei khat a hme 25. Siang tein pe law na rum chin la. Kawl Bible a ṭial ning ahcun Tu ṭapa ku zi lawng daw tu di a ti. Midang cungah ṭhatnak a tuah i a pemi ti toihmi cu mi mi ku ṭain amah le mah thluachuahnak ti ai toihmi he ai khat e tiah ti. Lai holh ahcun nun va siang law na rum la ti bak ah ṭial ko le nun sian kan ti tikah hi zudangnak hna nun sian ti khi si loin nawl ngeihnak hi cheuhra cheukhat hi sian lo um lo te pek kha duh. Salm 127 a hme pahnih van rel hnik u. Bawipa nawl ngaimi hngilh kar zong i pek cu aw. Hi kan chungkhar in tin ka chim la maw? Hi kan fapa Sailo hi thawngṭha hei chim lengmang tu PhD online in tuah le a chim duh lomi Australia lei chungkhar pahnih ma pathum ma a kan chim duh lo le maw an bawmh cu. Hi kanmah hngilhkar timi cu zan ih khi si lo maw? Kanmah nih pek ding kan tuaktan la maw kan ti kar ṭukṭak ah pekpiaktu Bawipa na pek ko ee. Nawl ngai lo nai chir hrimhrim la lo timi te hi ka hin ka van chim i min ṭial le ṭial lo nan nih Khrihfabu min nan ṭial ma pastor? Nan langhter ma? Bulletin langh lem lo khin record tu khan nan ṭial. Min lo pe mi khi te tin nan tuah. Lawm thawh ah nan chia. Okay. Min ṭial le ṭial lo kong zong cu i el cio si cah maw? Kei nih hin cun min ṭial ṭha ko ti le ka hei ṭang ko. Zeicahtiah min an langhtermi ka zoh tikah min lo timi paoh khi a tlawm cem lengmang si cu. Min lo khi a tam cem si selaw cu aw si sining ten pek ko ti kan pom khawh hnga. A tlawm cem la zor cem paoh min lo si cah khin min ṭial in a hram ka thok bantuk khan Bawipa sin kir si ko ca hnek bu zong in e kanmah nak income tlawm deuh an nih hmanh nih pei zahnih sawm ngan thawh hi kan nih cu zanga ziah thla kan rak fir lengmang ti kan hmuh chuahnak zong a si ko cah khin kei cu min ṭial bak khi a poi ka ti bak lo. Cun min ṭial tikah i porhlawt ve lo ding Bawipa amah ta cia simi a nawl ngaihnak te i kan pekmi si timi te ka van chim duh. Kha Sailo nu nih tehte khan hlan deuh ah um rih. Mah nih pakhat te donghnak ka chim la le cucun si kha khoi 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 ka fale ka van hal rih hna la maw? Bible har tuk mi si la lo maw a fawi te ha ka fanu ka hal la. Zingka khan na hong le biakinn ah hawi he nan i tong te ko. Nan i ton ka cem ah khan zei na chim? Na rak phan cang maw? Na rak phan cang maw? A phan cang le hme cu na hmuh cu hal hau lo mi si a na. Nang te zei na hal? A dam cam he cu rat cu. Na ei cang maw? Herh lo rumro kan i hal le khi vel hle cang le atu cu biatak in nan i ton ka pawh nan i chim cang la. Cheuhra cheukhat na chia cang maw? Van i tiu mah le pawng cio kha kut tlai u. Cheuhra cheukhat na he kut tlaih bun van i tiu kha hi nan mah pahnih. Cheuhra cheu. Thawngṭha bia na chim dawh si cu ṭha tuk cu. A philh sual khawh cu minung si kan dai thlang le mu. Philh lo te remind piaknak a si. Piaknak hin Pathian lungtonnak thluachuah a fawi cemmi, a um lomi si lomi, kan kut a phan cangmi chungin si timi te cheuhra cheukhat piah ding ka nei hoi hoi fangkhat caan nei ma fangkhat caan nei mi van ka bawm ta la cheuhra cheukhat te hi kan palh lengmang ca te ka piah lal cu la dih la pahra si lo zong ah zeimaw tam deuh tlap hra ka duh nan tlap nga hrawng a dih van chuah rih. Kha cheuhra cheukhat hi zeidah si timi te kan piah ta rih hna la maw? Tling te cawnpiak lo ahhin cun tlolh a ol tuk. Hi fangkhat cio fanghra bantuk hin van ruat u mu. Pahra, cheuhra cheukhat, cheuhra cheukhat, hi zong cheuhra cheukhat. Kannih cu Satan a kan hlen tawn tikah a hmasa cem hi inn bil pek lo awk ṭha lo tiah inn bil ah kan pek. Cu hnu ah bil dang motor bil maw phone bil maw pek lo awk ṭha lo kha kan van pek ṭhan. Cu hnu ah e cuka le kan chung an herh an vei kan ti le si kan van kuat pah hna. Cu hnu ei le din kong ah hi cawk hau kan ti le ei awk din awk kan cawk le cheuhra cheukhat a tang tung ko rih le kan pek te la kan ti. Khati na ti ceumau karah khan Satan nih i daih lonak dingin tukforhnak a luhter la. A donghnak hi a daih te la lo, na pe thai la lo. Cucaah khoi man ka khirh rih tu na kan pekmi kha cheuhra cheukhat timi cu a hmasa cem hi cheuhra cheukhat a si. Hawi hlan cem ah lut seh. Zel zong in kua ko u, Khrihfabu nan tuah ning ka thei lo. Hi hi a dang te na piak zozok lo ahcun hi ka vialte i daih lo ding hin Satan nih fir ding a tim peng. Pe lo na van um la le pe lo poi lo ca theih huaha lo in poi lo poi lo poi lo in thluachuah na sungh dingmi lei kap khin ta hi ka hin bih hlah khi ka van inn kai ong dingmi tu khi cuan u law pe lo cun kan um bal la lo e timi te kha cheuhra cheukhat kong kan i cawnpiakmi Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Amen. Kut beng sih. Kha ka dawt kan van sawm ve lai i cheuhra cheukhat kong ah forhfialnak na chap duhmi te van chim ve. A hmai le khan on sima a hram in ai khon an theih ko la ne holh ko kan. Tu hi nga Okay, siah cun tunai kha kei ka van in chuah tak hna nak kha nubu pawl meeting kan i dah kal ding kan si le air ticket kha minung pakhat nih van ka kat piak ve ti caah khan ai lo bak mi kha van kat piak hau caah khan leng ah khan caan va lak deuh hau le ka van in chuah tak hna i se tu zing zong ruah lo leng pi in tam nan tam ngai ko puitling lawng te si tikah hin tha tho tuk kan nih chung hi kan nih nupa hi mi tlawm ten si zong kan tha chia bak lo nain Pathian zaangfahnak in kan kalnak poah hin hi tluk in kan tam bal lo ti lengmang khi si tikah khin cu Pathian thawng tein seh kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nai ah kan bu ṭhing ah crusade kan va nei le kan nih cu kan kal lio ah khan an lungfak pah fawn le an kan kal tak tiah an tam la lo hi te kan ti le vei ah cun a zawmi an rak tam ngai tu lio rai hri ah anmah zong nih khan kan tlawm te ṭheo lan ti le zan chiar in Christmas ni tluk in kan tam an ti le an rak kan ngai ve rua kan thai tho ngai le tu zong hi hi tuchun hna cu cawn ding hmanh ah nan rak ti theng rua lo kha bu tein Pathian duhnak he rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan dihlak kan van dir ta hna la aw kan mit um ku sual bangah exercise kan tuah hna lai ta in zingka kan thawh ka khin zingka then tho u Pathian thlaici kha vorh tuah u tiah thla thiang nih ti bantukin zei thlaici thla na vorh zingka na thawh ka cem ah zei thla na tuah van chim ni ko. Thlacam aw kha kha thlaici ṭha vorh si mu thlaici ṭha vorh si cu khua cun teh tidin ṭha tuk ti nan tidin kha a pathumnak deuh siseh ṭha la dah ka ti tidin hlan te khan ihkhun cung nan van thawh bak nan ṭhut bak ah khin thla nan cam le khin exercise tuah mi te khi chun nitlak fresh nak khi tam ngai percentage tam tak a bawmtu si cu nan tuah khawh mi te kha kan van tuah hna la mu kha Hngawng hngawng lei phun thum kan tuah hna la nan hngawng kha nan body kha her loin mu van zoh u sih fakpin a lai ah chia rih u keh lei ah fakpin mer nan pum mer hlah u kha fakpin mer u lai chia rih u sih orhlei a lai ah tanglei ṭha bak hi ring thluahmah cun kut kha cungah fak pin tuah a si kha one two three a lai ah fak pin dok u cun a sir lei keh lei nan pum mel hlah maw cung cung nai mel a lai ah. vawlei ah fakpin hnuk u. Kha kha ṭha bak mi si voi thum cio hrawng to ah mu cun sil khi ka lei khi hoi cio nik u si. Hau ihkhun cung nan tuah bak ding mi aw nan ṭhut pah bu in kha kun u nan khup tawng seh nan lu nih kun thluahmah u. A dong ma? Ami pa ami pa na pawn en do ma? Kha kun riu one two vai thum tiang. Nan khup tiang tong ding. Kha atu vai thum nak one two three. Ha. Ha. Khati khan khani khan chunitlak fresh nak 70% a bom ti se se tu cu kan ma liter hna la lo mu caan tawi le thu cang o kha se kan i kan i lawm tuk kha kha thlaici tha tu a si ve chun nitlak in Pathian sinah kan pum kan i ap cun exercise te kha te khan ihkhun cung bak ah van tuah khawhmi cucun ti kha dinpiak haṭawl hlan zeihmanh ei hlan ah khin hi thawl hnih dinpiak bak law na kal kal fah timi cu um kho lo ti si kal nih khin kha vialte kha kal ah va lut colh le taksa ca kal ai le pat hnung a ṭha pum ca fluid tampi kha a chuahter tikah khin kan damnak ah kha pathum te kan tuah peng khawh ahcun a ṭhami thlaici kan tu a si ve ti te kha keimah zong in tehte ka van khang duh le se kan zulh khawh ahcun ṭha tuk hnga. Pathian duh ning si. Pathian nih kan pum hi thiang ding te thianghlim tein um seh ti a kan duh. Zu le kuak i kan khangh peng ahcun kan cuap cuap a nakpi kan zun ko lai. Cun a thianghlimmi tirawl ei ding, exercise tuah ding, ti din ding, atu bantuk kha tuah khan ṭha tuk. Cun nifatin kan ei dinmi ah khin, nichiar te kan eimi ah khin poison te ai peihmi a um peng cu zei thla si tiah nan ruah? Cini, cite ti chumhmung te khi a chumhmung bak kan peih ahcun na pasal caah, na fa caah, na nupi caah a chumhmung tlawmte na peihmi khi nifatin te poison an caah na peih piak peng an si tin ruatu ti si. Cu hmaan bak mi zong si. A chumhmung ei tam tuk mi kum 50 hnu ah si chu neih lo khawh si lo ti, 90% bak khi a ṭhawng taktak mi lawng khi neih lo si ti si. Pumca hrimhrim ah ngandamnak ṭha lo. Japan nih an siam le anmah eimi khi cu khi bantuk khi si lo ti si. Ai dang, ramdang an kuatmi tu hi ai dang ve ti si. Khi kan pumca a ṭhalo bak mi si. A pakhatnak ah a sual cemmi, pumca ṭhihkheih cemmi cu chumhmung ei bak lo ding. Kan nih zong kan ei lo nak sau ngai cang. Pathian nih tu ka chim bantuk cun mu a ṭha lo timi kha cu ei lo bak ding si ko. A chumhmung ei lo ruangah rawl meh khi a thaw lo hlei lo cu le a chumhmung peih peng mi mi lem ngai khi addicted si khawh si ve tikah khin ei lo bak ding. Cu kho cun te zei thla sing ha te nan ruah? Pumsa ca chia cemmi kan duh ngang ṭungmi zei thla sing ha te nan ruah? Sugar te khi zong khi si ko nan cunak kan a chia deuh mi cu sa chungril pawl khi, sa chungril bak khi, vok chungril zong, caw chungril zong, ar te hna tiang khin an chungril paoh paoh khi cu a ṭha bak lo. Zeicahtiah a chungril a thin a cuap hrawng ah khin zawtnak le vei a tam cem caah khin a ṭha lo. Cu pinah sacek te hna khi a thau khi a bang tuk khi aw, sacek khi khi pawl ei khi a ṭha bak lomi si. Hrial khawh cun nan theih ciami te kha ka van remind ṭhan hna. Thau khi a tik tuk tikah khan thirhri chung te hna taksa chung um tikah khin GPO khi har tuk. Voikhat cu caw thau kha, sacek kan chumh le caw thau kha kan sing ah khan ka thlet sual le kan sing bak pit dih cu kha khan ka ṭih ning hi zual tuk, ka chum ngam ti bak lo. Hrial khawh cun nan ei hmanh ah sacek duh tuk mi nih a hawng te lawng kha a vun te kha i sum khawh lo na ei ding, ei lo cu ṭha bik ti se. Cu hnu ah cun a chum hung le cite hei ti pawl bantuk al tuk mi, thau tuk mi pawl, al tuk mi pawl kha ei lo ding, thlum tuk mi pawl kha hrial ding timi te kha kan theih cia mi te kha i remind ṭhan lengmang ah a ṭhat caah khan ka van in remind duh hna i si. Zei paoh peknak lei zong in a ṭhami thlaici kan tu, cun eidin lei zong in a ṭhami thlaici tu u si. Cucun ziaza thinlung hrimhrim hi thianghlim te i um hi Bawipa kan thinlung chung an Bawipa um caah cu thinlung te cu thianghlim te kan chiah ahcun Bawipa cawlcang la a hnawm bupi cun Bawipa zeitin thla cawlcang ngam la maw? Hnawmnak pi ahcun thianghlim te kan thinlung te kan chiah i kan ruahnak tete zong thianghlim te kan chiah in Bawipa thluachuah Bawipa kha a chungah nuam tein a tlong leng a cawlcang ti cun bena vanlawng karawn pakhat khi hnawmtam he vei he khi se thilri chia lul hna sela a zummi hna rak um sela vanlawng cu a ṭum la lo cu mu. Cu ve bantukin kan thinlung pi zong hi hnawmtam tuk le ruat lo tuk le i pek lo tuk le zei kan zir tiannak te hna hnahchuahnak te hna cun Pathian duh lo ning i ruahnak eidin a zeizong vialte um bu cun zeitin thlabawipa thluachuah cu thianghlim tukmi thluachuah cu ka co ding tlak cu kan si hrimhrim lo cu teh. Cucaah cun thianghlim tein a ṭhami thlaici thinlung thiang te hi neih peng hi thluachuah hmuhnak hrampi si ti hi kei ka hmuh ngaingai mi si. Thinlung ṭhalo ka neih paoh ahcun ka tong colh thluahmah Bawipa thonghnak mu velhnak ka tong colh thluahmah. Thinlung ṭhalo pu i ka hawi le pakhat khat ka chim te ka thin a hang tukmi ka hawi le ka kong ka ceimi ka hawi le sin i thinlung ṭhalo pu i ka leh hna zei kan ti la ka chim ve bak ahcun ka tong colh thluahmah ko keimah pumpak lila hi. Cucaah cun Bawipa kutthlaknak he tuar lo kan duh a si ahcun thinlung thiang tein ziaza ṭha tein Pathian duhning tein Pathian fale cu kan um ding si ti kha keimah ka tonmi chung tein tehte ka van khang duh peknak lei ah kha cheuhra cheukhat biakinn put cu ka ṭha ti amah zong nih khual ka tlawnnak ah cheuhra cheukhat ka din pek la an ka ti zong ka leh khan lo na Khrihfabu va pe u ti. Cucaah cun hmaan tein rak pe aw ti hmaan tein ka pek peng ko lo voi khat cu neih tukforhnak lut sual ve kei zong kha le 2017 ah khan si CBC USA meeting an hon ah si siama ni sui le siama hlei sung zong kha kan in um lio si le cun vei ah khi restaurant ah CBCUSA pi kha restaurant rawl kan ei hna lai dawr ah kan ei la ho hmanh ai ei sual mi zong an um lo. Cu ahcun keimah bak cu food poison kai mi sual le ka paw fak ciammam le awlokchong hin ka um ko le a phunphun ka tuah khuaitizu le tamphia le arti khi khlok khlok i vei ah khin food a poison um lo mi cu chung tlik hei ti pawl vei hnamte bong hei ti pawl ah khan a ṭha tuk ti si ka van tuah ka din dam hlei lo. Cun Norway kan kal lio ah hin Sailo pa hi ai rak ei sual ve le food poison ciah cu si lo nain a luak peng a tanglei he cung a vei lei he khat khan um le nangmah nih caan na hman ko ne la te nan pa dam ti lo hi te an ti le sizung ah kalpi ko si ka ti kalpi zong ah Coca-Cola va ding an ti ko la an ti le ka zum bak lo hi Coca-Cola din cu la Coca-Cola kha kan van din ciamam le kan hnek cuti si ahcun ka bei kha van dong deuh le van in hnek ko hnek ai ka ti le khi 1 liter thawlpi kha a can ceu tiang bak he kan an chairman nu he kan din la mit hnawm lak bak khin lak ko Coca-Cola te hna kha rak ṭha tuk ci nu e po thuk thak le poison si lo khan cun mu a poison tiang hmanh khin a chuahter khawh te caan ah cun nan cu zong cu ka theih cangmi khan ka hei hman ve Coca-Cola cu thawl khat pi bak ka paw puar pan ka din cu zong ah dam hlei bak lo kha khan kai lawng peng an olok he chong tuk hoi le zong cu kha khan sizung an ka kalpi le cu cun sibawipa nih minute nga no cia la na lo bak hnga he pui poison na chung ah lut dih la he ti le ka chung an ka thua le cuti cun chun nitlak bak sizung ah ka um tak hna. Cucu zei ruang ah ti ahcun cheuhra cheukhat bak kha kai thawh le Bible si an kai mi minung panga kan bawmh mi hna kha ka kuat ko hna cu thongkhat thongkhat ka kuat hna le zarh hnih hnu bak ah ka ton kha si le mah zong nih cu tu nai chim bantuk khan hi hi cheuhra cheukhat ṭha te na pe lo sela ka ti la ka chim duh hua lo ma kha a herhmi ahcun pei ka pek ve ko cu ka ti cu le nupi le mu pasal le bia ngaih lo hna duh mah duh ning te thil rak tuah lakmak le el lakmak hna hi a ṭhat lo tuk ning hi voi tam tuk ka ton ve mu cu lawng si lo a dang zong tampi ka ton ka pasal bia ka el chung paoh le ka hi vei ka theihthiam lo chung paoh kha zatlaknak ka tong peng ko zatlaknak ka tong peng ko cucaah nu pawl hna vei pasal le he ṭihzah awk tlak mi zong tlak lo mi zong mu pasal lan si ca kan ṭihzah ding hna an bia te cu kan ngeih ding si ko sinan pa le zong khan hnarpuar ding si hlei lo nupi le bia kha nupi le ngai nep mi pa kha patling lo an si cu nupi le Nautatmi pa khi Lai paruahnak i ruatmi khi patling lo bak an si. Pa le nih innchungkhur khar hi nan kan hruai bak ahcun innchungkhur khar 94% cu dam ko. Maw pa le itu ah gang pawl vialte research kan tuah tik hna ah khin pa le zu dingmi le Lai pa style in ummi innchungkhur khar ka yuh saih lomi pawl pa le chung bak in a chuakmi pawl an si. Minung 50 chungin 48 kha cu bak cun si. Pa le ruang bak an si. Cun minung pahnih tu kha an pa le Khrihfa upa ṭuan ko nain daithlang i Khrihfabu chungah rian ṭuan bakmi an si ti si. Ṭha tein kan theih hna Laimi fale bak in research kan tuahmi si mu. Cucaah cun pa le zeitluk in dah nan biapit ve. Innchungkhur khar Google zong ah khin search ah innchungkhur khar ai rawknak ai rawkmi ai ṭhenmi innchungkhur khar hi pa le ruangah 94% a si ti si. Cucaah cun pa le pawl zeitluk in dah innchungkhur khar hruainak ah nan biapit ti kha ka van langhter duh. Kanmah innchungkhur khar hrimhrim in pa, kan pa nih hi teten keimah zong Pathian thei tukmi ka si ve lo cu mah um i um mah ṭha ti ṭha phun khin ka um le kan pa nih hi tete hin ka huam lo zongah kha vei pumhnak kan tuah la minute 5 in ti le minute 5 timi minute 10 hna rau tete khan a ka hnek ceumau tikah atu dirhmun tiang kan fale he kan keimah zong atu dirhmun tiang kan phak khawh hna pa cem ruang a si. Kanmah chung hin tehte kan si ko caah pa le nan biapi tuk cu ve rual rual in nu le hna zong kei zong kan pa bia ke el chung paoh thluachuah chungkhar ah pit kan pa bia ka van ngaih deuh i aw Pathian biatak ka van pemh cun aw pa le bia el lakmak le pa le duh lo ning um hna hi thluachuah pei a pit hi ti Pathian biatak ka van pemh hnu in Pathian nih thluachuahnak Pathian sin rami thluachuahnak khara nu le hna innchungkhur khar khuasaknak ah kan theih ko. A paw thar kip lai thil zong dawi ding si lo mu dawi cawk si bak lo. Ka hawi nu nih a dawi le dawi cawk la innchungkhur khar bak khi khi tla thluahmah ko ve in le timi cu ah ka huam ti lo ti le mu ka huam ti lo ti hnu khan an pa zong khai lawm ngai i khi te kha a tong mi taktak zong an um. Cucaah cun khi a za tawk te i hruk ei ve ding, i ṭamh ve ding, zohdawh tawk cun vei i ṭamh ve ding cun makeup thuh lo te hna zong hi dawh si hlei lo, thiam fel si hlei lo, thuh bak ve ding. Hmai vun nih hin makeup a herh ve khi cream te pawl a herhnak um ve. Si tawk tein i ṭamh ve ko ding sinain luan tuk i a thar kip dawi zong khi nupi ṭha dirhmun kan tling hrimhrim lo, innchungkhar rawknak si timi te zong kha kan theih ciami te ka van chim duh. Cuticun keimah zong cu khati cu lawng cu ka tong lo cu ka va chim ning ka um lo tikah kha lawng kha zatlaknak ka tong lo. Chunitlak te khi sizung ah ka va um le zanlei nan ka lawiter. Cu ahcun bill hi thong sarih hrawng bak ra hi ka bill hi emergency si fawn tikah mu an ka chunh mi han ka ka thuah mi vialte han van bill tikah thong sarih hrawng ra aya ka ti. Cun kon Lexus bak hi ai rawk hoi le 2008 Lexus ka cawk mi te kha ai rawk le Lexus rep man za va fak ngai le 2500 hrawng ka di. Cu lawng si lo kan mei set pi bak a piat hoi le kan mi set pi cu mi set pi piat cu a rem man tam tuk cu mu. Cu lawng si lo kan khampawng vialte ummi inn man eh mei man a kai dih, khuaruahhar bak si. Cu thla rong cu 500 200 kan pek tawn mi kha 500 600 hna kan chiah le keimah ruangah si ko la ka ti. Mah cu cu cuti a dang tete zong kha tampi ka van ton tikah eh thongkhat te a si lonak lei pasal le bia ngaih lo ding ka rak kalter ruangah hi vialte sung zatlak ka ton hi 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 te hi cu te te ah hin hmun ka kip ka kalnak ah pek lei kong ah hin ka chim la timi hi kai seh chih ve mi si caah cheuhra cheukhat te hi cu mah Khrihfabu pek hi ṭha bik ko. A dangdang peng in kalter kha cu chungkhar caah thluachuah pihnak bak si ti kha kanmah chungkhar te kan tonmi ka tonmi share ka van in duh hna. Cun hiti pum sawsawh pek zong ah hin fanghranak tang hi ka pe bal lo. Zei ruangah tiah van siangpahrang a simi Bawi bik Pathian fangkhat te hna fangnga hna fangnga hna zawai ning deuh ko mu kan pek lengmang mi hna khi cu hmai khah ding khi si lo ti kin ka ruah i fanghranak tlawm hi pek sawsawh zong ah hin ka pe bal lo. Zeicahtiah voikhat McDonald kan einak cu fanghra hrawng a dih ko le kha kha ei lo in um khawh tuk si ko. Thaunak mei mei fast food a hei simi ko ei lo te hin te hin hei pe ning la voikhat rawl ṭam i Pathian sin tu a thla cam ko ning ti khi kai seh chih ve mi si. Cu lawng si lo. Nundam man a pemi nan um maw? Nan kut thlir hnik u. Nundam man. Hiti vei ah hin kan hawile pawl zong nih na kum nakin na no deuh ngai an hei ka ti. Cucu keimah zong nih ka accept ve. Pathian thawng in ka dam. Pathian nih damnak a ka pek. Ṭhawnnak a ka pek. Tu tiang hi fak ngai kha bantuk tete nawl ka ngeih lo ka tonmi kha cu phun dang ka zawt i thangṭhatnak i ka kal khawh lo hi um lo. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nih ṭhawnnak a ka pek taktak. Damnak nonak zong a ka pek. Zei ruangah thla hi tluk hin na kum nak in na no deuh an ti ahhin e vei kan secret te kan chimh hna la le nan tuah le kan chimh hna la hi cu ka siang lo hi ka hei ti na kan tuah ve ko lan hei ti tawn i cucun nubu hi tete training ka hei zulh tawn ka hei ka pek hnak hna hin vei ah nundam man bak he ka pek peng ka pek lo thla poh ah hin ka ka zaw ka uai an la ka van theih tuk oh tu thla ka pe lo cu ruangah ka zaw ko ka van ti la ka pek ṭhan nikhat fang khat te bak khi se thla khat ah ni 30 um le 30 hi thla chiar bak in ka pek thla thok si lo le ai rem ning in thlalai zong ka phil sual si le thlalai zong thla dongh zong ah khan thla hrelh lo te bak hin ka pek le ti ka dam peng nak hei se pek ah Pathian cu kan tei kho hrimhrim lai lo pe hmanh nundam man nikhat fang khat hna cu Bawipa nih hi tluk nundam man le dam man a kan pek mi hi zawmi lakah tlumi lakah damnak a kan pekmi nikhat fang khat te cu tlawm tuk cu te Bawipa lawmhter usih peknak lei in kan lawmhter ahcun Bawipa kan cung ai lawmh ahcun Bawipa nih kan caah ṭha bik in thluachuahnak ram ah lam a kan hruai ko la timi te kha peknak lei kong he sau nawn te ka van chim i se speaker sinah kan caan kan van ap ṭhan ko lai. I paze thlatang tu hi dih ma a dih de. Hla hi ka hin na chia mi um ma? Cunglei khan van kai hnik. Se 12 le cheu mak ding tampi tete khan ding le chim ding zong um nain khavial khan siselaw peknak lei ah siseh nun lei in siseh Bawipa lung a lawmhtertu kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Se kan dihlak kan dir hna lai ka hin hla kan sa ṭi hna lai. Music kha nan thiam tuk i music kha hau kan fale kha van kan tum piak u law. Oh, hi bak hi hla te hi kan van sa na di khin van tum law kan ti khawh ko lai. Vai hi nai Laitlang kan va tlun ah khan Thlantlang mirum rum Laitlang mirum rum hna khuate lei ah thil loin khi ngaihchia ngai ka va hmuh hna tikah hin pastor zong an si an si tuk bawmh hal khi an i nautat tuk ko mi zong kha zeiti hmanh kan si kho lo cu te tihin kan si ko an ti la aw inn ṭha le lo ṭha vialte khi vuichip tlang in ka va cuan lan ciam dih Ngaih hi chia kho tuk Thlantlang cu a lang dih hman bilu in mu vuichip tlang in a lang dih cu cun Thlantlang inn ṭha lo ṭha pipi an ciam dih cu inn ṭha lo ṭha chung i ummi fanu fapa hna thlualam hei ti khuate lei ah mu vambai hei ti ah khin hmun ka kip kan va hmuh hna tikah hin aw mah hla te hi ka thinlung ah hin um tuk i kan nunnak ah hin tuni ah zei bantuk pi hmanh va si sila a nazitem lak karlak zongah a thaizing zongah kan ciam khawh hi fiang tuk in Pathian nih hin a ka hmuhter tikah hi la te hi van sa ṭi hna usih di khin. Di. Tlang a chuak calian e ni nu te khi zong hman Zanlei ah a liam ṭhan e. Tlang chuak hlei le senri pingper par dawn hna zong hi an ziami an til e. An ni le caan phak cu an luat kho hrim lo e. Bawipa i caan ser cia cu. Hi vawlei minung zong thihnak caan a tling cun a zamta kho kan um lo. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah. kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan ah tling cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Bawipa i caan biakhiah ni a tlin ni ahcun zawt le fah zong tuar loin micheu cu e an thi i an nunnak a liam i pangpar bang an ṭil e. Micheu cu e vanlawng tilawng le maw tlanglawng motor cung zong in an thi. Nihin kan nunnak le thaizing kan sining zong na bei in lengmi kan si. Kan daw zong daw lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah Ṭhennak caan cu kan phan lai. Mifim zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan a tlin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Inn ṭha le maw lo ṭha, thil ṭha kan ngei kan ti, siseh caan sau hmang lo in micheu thihnak thlan mual a liam takmi an um, micheu sung zatlak an tong. Micheu hna cu bawi le uktu dirhmun sang ah chikkhat cu an phan nain micheu cu an chitak, micheu cu tang an ṭum, duhtlin lonak ram vawlei. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah thennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan a tlin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Chiatser chia e vawlei ram kan len lio ah hin zawtnak le mawfahnak nih innchungkhar kip fu in a kan pan dih tawn e micheu nunnak tiang a liam. Nihin ah e nu le vanung khat in kan leng thaizing ah ṭianmi kan tam. Nihin ah u le nau thaizing ah thihnak nih ṭhennak vawlei ram a si. Kan daw zong daw lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan a tlin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Jesuh chimchung bia bang ralring tein um u, an ni le caan tlin hlan ah mei-inn zinan rawn cia le maw timhcia tein hi vawlei caan hmang u sih. Mifir le damiah bang a rat hlan le vel ngei nakin ka an. khar hlan ah thihnak thlanpi nunnak thlarau chingchiahmi nun van nunnak cu pan usih. Kan duh zong duh lo zongah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zongah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai. An ni le caan ah khin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Amen. Thla kan cam lai. A nungmi kan Pathian Bawipa kan nih kan Pa. Salm caṭialtu nih kum 70 le kum 80 chung te kan nung a ti i hi kan nun caan a tawi. Kan taksa kal te nak ding hi motor kan mongh pah in lamkam ah thlanmual kan hmuh lengmang. Nu le va lungkhat ah kan leng nain thaizing ah maw kum vei ah maw kan i ṭhen ko. Fanu le fapa le zong an no te rua kan ti ko nain ruah lo ruah lo nunnak a liam ve tawn. Kan nun chung caan tawi te hi Bawipa hong kan cawnpiak law nunzia kan thiamnak hnga dingah le hi kan nun chung caan tawi te innchungkhar khar khat kan si lio te si kan fanu pasal nei la inn dang a chuak la kan fapa inn dang an chuak te la hmunkhat kan um ṭi lio caan chung te nunzia kan thiam khawhnak hnga le na nawl ngai te a nungmi kan si khawhnak hnga ding caah kan cawn kan chim kan phuan kan relmi vialte a hla tiang i kan sakmi vialte nih hin kan nunnak cio ah bia kan chim sehlaw cuticun Bawipa khamhnak a co cang le zungzal nunnak kan co cang hnu ah vulei cungah thluachuah tam tuk na kan kamhmi co ta lo kan sungh lai dingmi hi Bawipa aw a poi tuk hringhran. Cucaah thluachuah kan conak dingah a fawi bikmi le a ṭha ngaingaimi cheuhra cheukhat kong nihin ah kan cawng. Cu hlan a rak pemi zong an um ko la, a pe ko na a palhmi zong an um ko lai. Atu thawk cun nangmah na bia cun na bia ning tein an nunpi i an income zong a karh chin lengmang i fanu fapa zong na bia bantukin na ven tak hna i nu le va chungkhar ah ai dawmi a nuammi chungkhar kan ti hna lai na timi zong a taktak in kan nun chung caan tawi kan tin kan co khawh cio nak hnga ding caah a thar in thlaw kan chuah piak ko. Tuzan zongah chungkhar kip raithawinak kan nei rih lai. Chungkhar tling tein nangmah nih van hruai hna law Bawipa na nawl kan ngaih lo ruangah kan i sik kan i hromi kan i imh kan i utmi vialte bia ṭhalo kan chim sualmi vialte khoika hmanh ah kal lo kanmah kan innchungkhar a tang ko rih. Caan rem Satan nih caan rem a hmuh tikah kha lio zongah tikhan na ka ti kha lio zongah cuticun na um kha tiah Bawipa bom bantuk a puak te dingah kan i khonmi vialte tuzan na Thiang Thlarau hmangin Bawipa mei in kan khangh hna lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan dawi dih cang lai i a tang rihmi chungkhar ah innchungkhar vanram kan ser khawh dih nak hnga ding caah caan ṭha kan serpiak ṭhan ko. Tu chun hlan kan caan a dih chun hnu kan i dinhnak le kan um kan kalnak cio zong na Thiang Thlarau in kan umpi le lam kan hruai cio ko sawh tiah khamhtu Bawipa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.